Ассаламу алейкум, құрметті жерлестер. Қазіргі таңда өңірімізде эпидемиялық ахуал күшейіп бара жатыр. Соның ішінде жатамыздағы туыстар, ағайын, бауырларымыз, ұжымдастарымыз ауырыватқан саны көбеюде. Оның бәрі де үлкен қауіп. Осы қауіпті індеттің жеңудің жолы ол екпе алу. Баршаңызды осыған шақырамын. Барыстарымыз, облысымыз барыстарымыз, балуандарымыз осы екпе алуға, екпе алуды қолдайды. Құрметті ағайын, аман болайық, сақтанайық.